USA president Donald Trump esines just erakorralise pöördumisega ja teatas, et Ameerika delegatsioon suundub praegu Islamabadi, et jätkata läbirääkimisi Iraaniga. Kuid ta teatas, et praegu ei ole mingit lootust rahulepingu sõlmimiseks. Veelgi enam, USA asepresident J.D. Vance ei läinud nendele läbirääkimistele ja sõda Lähis-Idas ägeneb taas. USA president Trump kutsus eelmisel päeval kokku erakorralise koosoleku Valge Maja situatsioonikeskuses, et arutada taas puhkenud kriisi Hormuzi väina ümber ja läbirääkimisi Iraaniga. Ja nüüd märkasid siseringi allikalt, kuidas kõrged sõjaväeametnikud lahkusid eelmisel päeval Valgest Majast ilma igasuguste kommentaarideta, mis viitab sellele, et koosolek oli täiesti kinnine. Lisaks neile osalesid koosolekul kõik ametnikud, kes vastutavad nii selle sõja sõjalise kui ka majandusliku poole eest. Ja siin on oluline märkida, et täpselt samasugune erakorraline koosolek täpselt sama koosseisuga toimus Valges Majas vaid üks päev enne USA ja Iisraeli sõja algust Iraani vastu 28. veebruaril. Kohe pärast seda istungit pikendas USA rahandusministeerium Vene naftasanktsioonide tühistamist ja see ütleb nii mõndagi. Ja USA sõjavägi asus tankerite hõivamisele. Ja kõik see toimub taustal, kus juba 21. aprillil lõpeb relvarahu periood. Ja Donald Trump süüdistas täna avalikult Iraani selle režiimi väga tõsises rikkumises ning väitis, et iraanlased käitusid väga jõhkralt. Lisaks sellele lükkab Iraan omalt poolt igati ümber kõik Donald Trumpi väited nende järeleandmiste kohta, millega Teheran väidetavalt nõustus. See viitab sellele, et sõjategevus võib juba lähiajal uuesti alata, kui Islamabadis ei tule Iraani poolt mingeid järeleandmisi. Arutame seda teemat koos. Minu nimi on Aleksei Petši ja arutame seda teemat koos, aga enne kui alustame, palun tellige see kanal, pange like ja jätke selle video alla oma kommentaar. Ja kui te peate selle kanali tööd oluliseks ja vajalikuks, saate seda kanalit toetada oma annetuse või sponsorlusega. Kuidas seda teha, kõik lingid ja andmed leiate selle video kirjeldusest või QR-koodi kaudu oma ekraanil. Niisiis, Lähis-Ida sõda läheb taas kuuma faasi pärast 2-nädalast relvarahu. On teada, et Iraan sulges taas Hormuzi väina ja avas isegi tule tankerile, mis väinast läbi sõitis. Kuid on ilmnenud palju olulisemaid märke sellest, et Valges Majas on otsustatud liikuda sõja uude faasi. Alustan sellest, et Donald Trump teatas täna, et Iraan on toime pannud tõsise relvarahu rikkumise. Siiski väljendas Trump kindlust, et rahulepe Teheraniga saavutatakse ikkagi. Ja ta ütles, tsiteerin, see juhtub kas heaga või halvaga. Edasi teatas Trump, et Ameerika esindajad suunduvad Islamabadi ja saabuvad sinna homme õhtul läbirääkimisteks. Aga Trumpi retoorika selles osas kõlab väga karmilt. Ja kui väga lühidalt öelda, siis ta teatas, et see on justkui viimane võimalus mingiks tehinguks, millest seda ise eriti ei usu. Ja ta ütleb, et me sunnime neid ikkagi jõuga nõustuma nende tingimustega, mille me alguses esitasime. Ja tuleb märkida, et Islamabadis sõitsid ainult Steven Witkoff ja Jared Kushner. Ameerika Ühendriikide asepresident J.D. Vance ei sõida Islamabadi Iraani läbirääkimistele. Miks? Sest salateenistus ei suutnud tagada asepresidendi turvalisust 24. kuupäevaks. Seetõttu otsustati, et ta sinna ei lähe. Omakorda nimetas Iraani välisministeeriumi pressiesindaja Esmail Bagai USA poolt Iraani sadamate blokaadi ebaseaduslikuks ja kuritegelikuks. See näitab, et Iraan ei kavatse samuti mingeid järeleandmisi teha. Siin on veel üks huvitav moment, mida ma just tahangi teiega arutada. Eelmisel päeval märgati, kuidas USA ühendatud staabiülemate komitee esimees kindral Dan Kane lahkus Valgest Majast. Ta lahkus Valgest Majast ilma igasuguste kommentaarideta ajakirjandusele. On ilmne, et seda visiiti üritati varjata, kuid ajakirjanikud märkasid seda siiski. Ja pärast seda Dan Kane'i salajast visiiti Valgesse Majja sai teatavaks, et ta osales kinnisel sanktsioonide arutelul. Koosolekul olukorraruumis koos teiste Donald Trumpi administratsiooni kõrgetasemeliste liikmetega. Selgus, et laupäeval kutsus USA president Donald Trump Valge Maja olukorrakeskusesse koosoleku, et arutada taas puhkenud kriisi Hormuzi väina ümber ja läbirääkimisi Iraaniga.
ja nüüd allikad tunnistasid lõpuks, et jah, olukord Iraaniga on kriitilises punktis. Relvarahu kokkuleppe kehtivusaeg lõpeb eeldatavasti juba 3 päeva pärast. Ja Ameerika ja Iraani läbirääkijate uue kohtumise lõplik kuupäev lükati üldse mitu päeva edasi. Ja hoolimata sellest, et Ameerika delegatsioon lendab Islamabadi, ei ole mingeid märke, et need läbirääkimised kuhugi viiksid. Sest mõlemad pooled annavad märku, et nad ei nõustu nende tingimustega, mida nende vastaspool esitab. Aga Iraani käitumine näitab, et nad ei ole valmis selleks kokkuleppeks, mida Trump on juba jõudnud välja pasundada. Näiteks on Iraan taastanud ranged sõjalised lepingud, kontroll Hormuzi väina üle, keelates kaubalaevade vaba läbipääsu. Põhjuseks oli Ameerika Ühendriikide mereblokaad. Sellest teatas Hatam al-Anbiya Islami Vabariigi keskväe juhatuse ametlik esindaja Ebrahim Salfagari. Ja edasi tema tsitaat. Ameeriklased, kelle ajaloos on palju kohustuste rikkumisi, jätkavad piraatlust ja mereröövi niinimetatud blokaadi varjus. Seoses sellega on kontroll Hormuzi väina üle taastatud endisele tasemele. Režiim kehtib seni, kuni USA lõpetab Iraani sadamate blokeerimise. Aga USA ei kavatse ilmselt oma blokaadi lõpetada. Ja vastuseks Iraani poole avaldusele teatasid USA, et lähiajal hakkavad Ameerika sõjaväelased rahvusvahelistes vetes pardale minema ja hõivama Iraaniga seotud naftatankereid ja kaubalaevu. USA presidendi Donald Trumpi administratsiooni otsus suurendada majanduslikku survet Teheranile. Wall Street Journali andmetel on selle eesmärk sundida Iraani režiimi taas avama Hormuzi väina ja tegema järeleandmisi oma tuumaprogrammi osas. Aga see pole veel kõik. Iraani välisministeeriumi ametlik esindaja, seesama Ismail Bagai, keda me täna juba mainisime, teatas, et Iraan ei ole kunagi arutanud oma rikastatud uraani üleandmist ameeriklastele. Seda oli varem väitnud Donald Trump. Ta rõhutas, et sellist varianti isegi ei kaaluta. Tsitaat. Meie jaoks on rikastatud uraan sama püha kui Iraani maa ning seda ei anta ära mitte kuhugi ega mitte mingil juhul. Seega lükkas ta ümber USA presidendi Donald Trumpi väite, kes kinnitas, et Iraan nõustus andma ameeriklastele rikastatud uraani Isfahani, Natanji ja Fordo objektidelt. Seega lükkas ta ümber Valge Maja juhi väite, kes ütles, et kavatseb ekskavaatoritega materjali rusude alt välja kaevata ja kõik selle USA-sse viia, kusjuures Teheran ei saa selle eest väidetavalt midagi vastu. Kes väitis, et tegemist on $20 miljardi suuruse tehinguga ning märkis ka, et meedias leviv info Iraani valmisolekust ja nõusolekust anda rikastatud uraani Isfahani, Natanji ja Fordo objektidelt ei vasta tõele. Kuid Teheran jätkab oma põhimõtete järgimist selles küsimuses. Nii et tuumaküsimus pole mitte ainult lahendamata, vaid see on jäänud samale tasemele nagu enne sõda. Iraani presidendi avaldus, et Iraan nõustus väina taas sulgema ning et sellel veeteel toimus arvukalt rünnakuid laevade vastu. See kõlas vähem kui 24 tundi pärast seda, kui Trump teatas, et sõja lõpetamise kokkuleppe sõlmitakse 1-2 päeva jooksul. Valges Majas teatati, et kui lähiajal läbimurret ei toimu, võib sõda peagi uuesti alata, nii ütles ta Valge Maja operatiivgrupi koosolekul. USA presidendi Donald Trumpi avaldus kinnitas, et ta pidi osalema täpsemalt järgmisel läbirääkimiste voorul Iraagiga. Ameeriklastega nõustus ka külaline, sekretär Mark Rubio, kaitseminister. Isfahanis Fordus, rahandusminister Scott Bessent. Lisaks osales kohtumisel ka Valge Maja administratsiooni juht Susie Wiles. Eripatrioot lükkas seega ümber Donald Trumpi väited, kes kinnitas, et ameeriklaste rikastatud objektid on kindral Dan Kane. Ja huvitav on see, et Valge Maja ei kommenteeri seda istungit üldse ja veelgi enam, kui poleks juhuslikult märgatud lahkujat. Ja see polekski välja tulnud. See tähendab, et ilmselgelt üritati seda istungit Valge Maja situatsiooniruumis varjata. Seega lükkas ta ümber president Trumpi väite, kes kinnitas, et enne sõja algust oli kõik kooskõlastatud ja nõustus. Sama olukord, sama situatsiooniruum.
Huvitav on see, et laupäeval ajakirjanike ees esinedes rikastatud Natansist pärit isik nad naljatas. Nad tahtsid taas väina sulgeda, kuid hiljem lisas, et Iraan, tsiteerin, ei suuda meid šantažeerida. Nii, ta lükkas ümber iraanlaste väited. Oluline on ka see, et Trump teatas laupäeva õhtul Donaldit, kes väitis, et Iraan nõustus andma rikastatud materjali ameeriklastele üle. Kuid saabus juba järgmine päev ja Valgest Majast ei tulnud mingeid uusi kommentaare. Natanses lükkas selliselt ümber president Donald Trumpi väite, kes siiski suundub Islamabadi läbirääkimistele, millele ilmselt enam suurt lootust ei panda. Oluline on ka märkida, et Trump nõustus ja natuke kindlustas end igaks juhuks. Ameeriklastele rikastatud Isfahanis neil on litsents Venemaa nafta ja naftatoodete müügiks, mis olid juba 17. aprilli seisuga tankeritesse laaditud. Ja mis on oluline, sellest teatati kiiresti USA rahandusministeeriumis kohe pärast Valges Majas toimunud koosolekut. Kuigi kõigest. Päev varem teatas USA rahandusminister Scott Bessent, et Washington ei kavatse pikendada sanktsioonide tühistamist Venemaa nafta suhtes, kuna seda enam pole vaja. Lükkas ümber Trumpi, kes oli nõus, et maailm ei vaja enam naftat. Ja siis muutis Bessent järsult meelt ja taastas selle. Ameeriklastele rikastatud kuni 16. maini, nii et siin on kindlasti mille üle mõelda. Natanzis ja Fordovs. Siia panen 3 punkti, kirjutage oma arvamus ja järeldused kommentaaridesse. Seega tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Tellige minu Telegrami kanal Petšenju, link sellele on selle video kirjelduses. Ja kui te lükkate ümber YouTube'i kanali presidendi avalduse, olen teile selle eest tänulik. Seda saab teha annetuse abil, näiteks Patreoni platvormil. Kõik lingid ja rekvisiidid on selle video kirjelduses. Natans Fordov. Kõigile head aega!